Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya. Poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wayamika bungwe la Meles Mills pa ntchito yomwe likugwira yopereka phala kwa ophunzira m'sukulu za primary za mdziko muno. Bungwe la Malawi Bureau of Standards MBS latseka stolo zingapo zasana m'mizinda ya Mzuzu, Lilongwe ndi Blantyre. Ndipo mu nkhani za m'maiko ena a Donald Trump awalumbiritsa kukhala mtsogoleri wa dziko la United States. Takulandirani mu nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wayamika bungwe la Meles Mills pa ntchito yomwe likugwira popereka phala kwa ophunzira 1 miliyoni m'sukulu za primary mdziko muno. Dr. Usi ati ndi zokondweretsa kuti a Meles Mills akuonjezeranso chiwerengero cha ophunzira omwe azilandira phalali kuchoka pa 1.1 miliyoni kufika pa 1.4 miliyoni kuyambira mwezi wa April chaka chino. Austin Fukula walemba ripoti ili. Dr. Usi ati boma ndilodzipereka kutukula maphunziro choncho chakudya chomwe ophunzira kulandira msukulu chikuthandiza kuti ophunzira samajombe ku sukulu. Apa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wapempha makolo aphunzitsi kuti alimbikitse ophunzira kulimbikira sukulu kuti pamene akulandira phala maphunziro nawo apite patsogolo. Kuchoka kunyumba pobwera kuno zimene zimachitika musewu ngati sitisamala chinkhale kuno adye sizipindula. Komanso aziphunzitsi mklasimo ngati ana wasitayang'anira bwino sizipindulanso. Ndiye nzofunika kuti timuone mwana kunyumba, mwana pansewu pita ku sukulu, mwana mklasi. Zonsezo tikaziona bwino kuti zili bwino mwanayo aphunzira. Nduna yoona maphunziro a primary ndi secondary amadaliso Kambauwa Wilima atali ndi chikhulupiriro kuti pofika 2030 sukulu zonse mdziko muno zidzakhala zikulandira phala. Ungodyetsa nawo ndi mbali imodzi ya chimene chikufunika pati zambiri zimene kufunikira. Komano kuti tingoonetsa ifeyo ngati akunduna wa maphunziro kufunika kwake kwa nkhani imeneyi tayika mpaka na chinthu chikukhala mu ndondomeko zisanu zomwe tikuona kuti tibwenzeretsenso ku mphamvu ya maphunziro pa chizungu timati quality ya maphunziro kudya ana ku sukulu kuyene okhalapo oti mu zinthu 5 kapena zisanu zomwe takonza ngati ndondomeko zimene zikathandize kutukulanso maphunziro kuti akakhale ngati mchanaliri amphamvu kale muja komanso mwina kupitirira. Mkulu wa Meles Mills kuno ku Malawi Angela Chipeta Khonje ati ndokhutira ndi mmene ntchito iyayendera kwa zaka 22 zomwe akhala kutumikira m'Malawi muno. Ntchito imeneyi yakhala yopambana kwambiri chifukwa taona ndithu zipatso zake za kudyetsa ana m'masukulu. Taona anthu ambiri amene akhala alenda ndithu mu program imeneyi akugwira ntchito zosiyanasiyana kuboma komanso mabungwe ena osiyanasiyana. Ndiye tikuona kuti ndi chithunzithunzi chachikulu chonena kuti ana aphunzira komanso akuziyimira pawokha. Meles Mills ikugwira ntchitoyi maboma 24 ndipo inayamba ntchito zake mchaka cha 2002. Ophunzira oposa 40 pa 100 aliwonse ndomwe akupindula ndi ntchito yopereka phala msukulu zosiyanasiyana. Austin Fukula, MBC, Doha. Bungwe la Malawi Bureau of Standards latseka stolo zingapo zasana m'mizinda ya Mzuzu, Lilongwe ndi Blantyre lolemba. Kuchokera ku Blantyre Kumbukani Phiri wafika ndi ripoti. Sitolo yoyamba kuitseka mu mzinda wa Blantyre inali yasana yapa Kapenga. Akuluakulu a bungwe la Malawi Bureau of Standards mwazina anapeza mphemvu malo monga m'mafriji, apezanso bredi yemwe sakuonetsa tsiku lopanga kapena loyenera kusiya kumugulitsa, apeza nkhuku mu friji zooneka zakale kwambiri komanso zotsegula mapepala. Atachoka apo anakatsekanso Sana Hostel mu mzinda wa Limbi komwe anapeza chimbudzi mkatikati mwa sitoloyo komanso yosakonza ndipo imatulutsa fungo mu sitoloyo. Uku anapezanso mphaka akuzungulira kusonyeza kuti mutha kukhalanso makose mu sitolomo.
ndipo sana ya mu mzinda wa Blantyre anapeza mazira owonongeka obweretsa fungo loyipa, mkaka oduma wakuti watsala pang'ono kuphulika, zipatso zowola ndi zina zomwe zachititsa a Malawi Bureau of Standards MBS kuti atseke sitolo ya sana ya mu mzinda wa Blantyre. Mmodzi mwa akuluakulu a MBS Amasozi Mwenefumbo ati sitoloyi ayitsekulanso pokhapokha akakonza zofoka zonse zomwe aziona. Nkhani zakula kuno ndi ukhondo makamaka ku backstore kumene amasunga katundu wawo suli wabwino, chifukwa zina zinthu katundu wina akusungidwa pansi, katundu wina akukhuza makoma amene ali ndi paint ni toxic, ndi poison kutupira munthu, so sizimafunika kuti katundu amene ali wakudya azisungidwa atakhuza paint. Chifukwa china nchonena kuti kunalinso katundu wina ndonongeka, wina wadusa date yake yoti akhoza kugulisidwa, koma kasungidwe kake katunduyo sakusunga bwino, akumasunga pamodzi ndi katundu amene ali wabwino, kenaka zakumapangisaso kuti katundu wabwino uja khale contaminated ndi katundu olakwika uja. Ndio izi zinthu chani mashopu amene wamotseka kwandithu kapena chubela chitike chani kuchokera pano. Kutseka kwa shop mchifukwa choti nkhani yake ndi kuteteza ukhondo kapena hygiene ya wanthu a customer, so iwo akangokonza zimene tazipanga highlight kuti ndi mavuto, kenaka tibwera tizaona kuti kodi akonza, tikaona kuti akonza then tizapanga lift suspension. Mneneri wa bungwe la MBS awazamazama katatu ati ntchito yoyendera masitolo ipitirira m'madera ndi m'mizinda yonse mdziko muno, ndipo omwe apezeka alibe ukhondo awatseka. Kumbukani Phiri, MBC, Blantyre. Ndipo mu mzinda wa Lilongwe bungwe la MBS lalamula kuti sitolo zisanu ndi imodzi za sana mdziko muno ziyambe zasiya kayi ntchito zawo pokhapokha zitakonza zolakwika mu sitolozo. Lonjezo Msodoka wafika ndi ripoti ili. Bungwe la Malawi Bureau of Standards latseka sitolo imodzi ya sana ku Lilongwe, zitatu ku Blantyre komanso ziwiri ku Mzuzu. Akuluakulu a bungweli anayendera sitolozi ndipo mwazina anapeza kuti katundu yemwe sitolozi zikugulitsa ndi osasamalika komanso owonongeka. Akuluakuluwa anapezanso kuti sitolo zina zilibe zipodzi za ukhondo. Mwachitsanzo akuluakuluwa anapeza kuti sitolo ya sana ku area 47 ku Lilongwe thanki yolowa nyasi inali yophulika ndipo limataya nyasi pa nthawiyi. Mneneri wa bungwe la Malawi Bureau of Standards awazamazama katatu ati bungweli litsegula sitolozi pokhapokha zolakwikazi akazikoza. Kwaukulu kusunga komanso kugulitsa katundu wa expire oti madate ake ona kuti Malawi agulira kugwiritsa ntchito inadutsa chimene chocho, komanso ukhondo wa mashopu ngati amene ndolo wapasi kwambiri. Ukapita mkati mukaona mphevu zikungoyenda mashelfu ena ndi ena, kupita kumene ndi matoilet awo, matoilet osagwira ntchito bwinobwino. Even maona kuti munthu atosamba m'manja, mipopi yawo sikugwira ntchito bwinobwino, zina kungotchulapo zina. Komanso mwina kusunga katundu wona kuti akumusunga mosayenera, mwina mwake anamanga mpepala jalaphulika. Pa ntchito yoyendera sitolo zina zomwe sanazitseke monga Food Lovers komanso Chipiku azichenjeza kuti zikonze zomwe zili zolakwika pa malonda awo. Apereka ndithu fine imene bungwe la Malawi Bureau of Standards yapereka ku bungwe la makamaka ku kampani ya Food Lovers. Potengera kuti nkhani zake sizinali zochulukirapo, ma products ochepa, katundu ochepa amene anawonongeka nali pa shelf, komanso kuti ku stores kwawo kumakhala ngati kuti kumachoka madzi amvula kuchoka kudenga, zimene zizi anachajidwa kuti amenewa apeke ndalama yokwana 2.6 million. Malinga ndi bungwe la Malawi Bureau of Standards lipitiliza ntchito za mtunduwu poonetsetsa kuti ochita malonda akutsatira malamulo akayendetsedwe ka malonda awo, komanso kuti anthu mdziko muno akutetezeka pa katundu yemwe amagula. Lonjezo Msodoka, MBC, Lilongwe. Ndipo ku Mzuzu bungwe la Malawi Bureau of Standards MBS latseka sitolo ziwiri za sana chifukwa chosowa ukhondo komanso kugulitsa zinthu zomwe nthawi yake inatha. Alex Mwangosi analankhula ndi Mai Gertrude Mwakikunga wachiwiri kwa mkulu yemwe amaona momwe katundu alili ku bungwe la MBS. Taseka mashopu asana ku Mzuzu kuno, mashopu awiri, sana Katoto ndi sana North End.
chifukwa chonena kuti tapeza kuti panali mavuto, katundu wina wa expire, katundu wina woti ndi ma fresh foods ka nyama, nsomba zimene zikuoneka kuti zaola, komanso malo amene akusungira sakuoneka bwino, akutulusaso chifungo losakhala bwino. Nkona taseka kuti pakutha pa kutseka kumene iwo agwire ntchito, akhale atagwira ntchito yokonza, kukirina, kusukasuka, kuchosa zimene zili expire, ndikukirina. Akamaliza zimene zonse atiuza kuti takonza, tabwerani muzaone, ndiye tikazaona kuti pali bwino titha kuwaseguliranso. Nkhani ina imene tinapeza ndi bread ku Sana North End, kumene mu bakery mumapezeka kuti akumixa bread muchomikisira chawo chija, kupezeka kuti ayikamo ufa, ingredients ena ndi enawo, nkuyikaso bread wakale amene wachita wadusa madate yake a expire, ndi kumamikisira limodzi kumapanga bread wasopano. Bread amene yakutenga kumayikaso pa chef, ndiye bread amene yonso tinchosa kuti tikataye, fuka the practice imene apanga apapa si chinthu chabwino kwa ma consumers. Mmodzi mwa akuluakulu a stolo ya Sana ku Katoto a Amandu Ziyenda wati iwo akwaniritsa zonse zomwe bungwe la MBS lawalamula. Tagwirizana kuti ngati kumbali ya nyama tipene tizisiyanisa zinthu zimene tikuyene kugulisa ndi zimene tikuyene kubweza kwa supply. Munga amene atisekera shopu iyi tikuyene tivomereze kuti takanika mbali zina zake, ndikuyene tiseke shopu ino kupanga clean, zofunika kuchosa mulo tikuyene tikusa. Nde mupanga chani panopa tikuyene tingotseka shopu iyo pena kuti ambukirira munga amene atisekera. Anthu omwe akukhala moyandikana ndi nkhalango ya Mangochi Palm Forest Reserve adandaula ndi kukwera kwa khalidwe lotaya zinyalala mu nkhalangoyi, zomwe zikuwayika pa chiopsezo cha matenda monga kolera. Pamene Devuma amazungulira kuona mmene zinthu zilili, zadziwikanso kuti khonsolo ya tauni ya Mangochi panopa ilibe malo okhazikika otayira zinyalala. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Mangochi Palm Forest Reserve ndi nkhalango yotetezedwa, ndipo pamene ntchito yobwezeretsa chilengedwe mu nkhalangoyi ili mkati, anthu ayisandutsa nkhuti. Kulowa mkati mwa nkhalangoyi muli zinyalala zokhazokha, ndipo ena afika pomatayira zinyalalazi mbali mwa msewu. Kwa anthu omwe akukhala mozungulira nkhalangoyi akudandaula kuti zitha kuyambitsira matenda monga kolera, komanso zikubwezeretsa mbuyo ntchito zokopa alendo. Ngati nzike ku Mangochi uno sizingandisangalatse zimenezi, chifukwa kuti alendo akamadutsa nkhalango imene sangaone kukoma ayiso kuti akupita kutchiro kumene akupitako pamene kuli kokongola. Ndili ndikaone ndimuone kuti akansolo ndi amene akutayirira zinthu zimenezi. Zodandaulitsa famba palibe mlendo manga kuonesa kuima pamalo pali pampasi, komanso pamalo kuti pakununkha. Izi nzovuta kuti alendo sangaonesa kufika pa mzinda paife palongoza panga zina ndi zina kapena zaona zimene zizoonekesa bwino pamalo. Fapa izimalo zimene kuti zikuibisalo. Yemwe amayankhula pa nkhani zokhuza za chilengedwe a Dickens Mahwayo ati ndi zodandaulitsa chifukwa mbuyo mu nkhalangoyi idatheratu, moti zidatengera banki ya National kuyamba kuyisamalira. Iye wati khonsolo ya tauni ya Mangochi ikuyenera kuchitapo kanthu mwansanga kuti vuto lilithe. Akanso akhazikitse malo otayira zinyalala abwinobwino ndithu okhazikika, chifukwa vuto limene lili pano ndira kuti anthu akusowa kutaya zinyalala. Kale anthu amataya kuzinyalala kwina kumene kudakhazikitsa maploti, tsopano anthu akukhalako. Mwina pano anthu akusowa kuti akataya kuti zinyalala akuona ngati malo okhala kumene kulibe anthu ndi kumene kuja ku Palm Forest, kumenenso kuli kofunikira kwambiri anthu akutaya zinyalala kumeneko. So chofunikira padakali pano chakuti akanso akhazikitse malo enieni otayirako zinyalala. Chifukwa cha nkhale ntawuni mukuona kuti zinyalala, vuto la zinyalala likutivuta kwambiri chifukwa anthu alibe kutaya zinyalala. Ndipo mmawu ake mkulu oona za ukhondo ku khonsolo ya tauni ya Mangochi a Wesley Kathumba ati khonsolo iyi ikudziwa za vutoli. Khonsolo inagula malo ku mbali ya kumalangalanga kwa amene tikudziwa ku Mangochi kuno, kumeneko ndi kumene tikufuna kuti malo akhale okhazikika. So poti tikuyenda mu dziko la makono tikufuna malo kumene kukhale kwa makono kosangokhala kungotaya zinyalala, koma kuti anthu akhoza kupita kumene kuja kumachita zosiyanasiyana. So tikufuna kuti tikumbe maenje amene pakutha pa nthawi anthu akhoza kumapita kumakakolola zinyalala zimene zingati manyowa. Komanso pokhala kuti ku Mangochi kuno tilibe sewage system, so tikhalanso ndi madamu amene tizitayako zimene timapopa ma septic tank mosiyanasiyana
zimene zijaso anthu azizitenga ndikumagagwisa ntchito ngati manyowa. mukafika mu nkhalango ya Mangochi Palm Forest Reserve ndi kuti tsopano mwafika mtawuni mwenimweni mwa Mangochi, koma pamene mukufika makhala mukuona zinthu ngati zimenezi komanso mwina kafungo pang'ono mphuno mwanu, zinthu zimene inu ake kuno akunena kuti sizikugwirizana ndi boma la Mangochi limene limatchuka kuti ndi kuchimake kwa zokopa alendo. Dave Uma, MBC News, Mangochi. mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya. tionenso mitu yake. wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wayamika bungwe la Meles Mills pa ntchito yomwe likugwira yopereka phala kwa ophunzira msukulu za primary za mdziko muno. bungwe la Malawi Bureau of Standards MBS latseka sitolo zingapo za sana m'mizinda ya Mzuzu, Lilongwe ndi Blantyre. ndipo mu nkhani za m'maiko ena a Donald Trump awalumbiritsa kukhala mtsogoleri wa dziko la United States. takulandiranso mu nkhani zathu. apolisi ku Mzuzu amanga abambo awiri omwe anaombera mkulu wina wa ntchito za malonda ndi kumubera ndalama zokwana 14 miliyoni kwacha ku mchenga utuwa mu mzinda wa Mzuzu chaka chatha. mneneri wa apolisi ku chigawo cha kumpoto a Morris Chapola wati anthu atatu omwenso akuwaganizira kuti anachita izi akuwasakabe. Kisomo Manda akulankhula ndi a Morris Chapola. Mene chaka chatha cha 2024 chimapita kumapeto anthu ena anadzidzimutsa ku Mzuzu kuno makamaka ku mchenga utuwa kumene adaombera abambo wina wa business nkumbera ndalama komanso katundu zokwana 14 miliyoni kwacha komanso bambo ameneyo anamusiya mululu wa chivolovolo. tinene kuti ife ngati apolisi tinayamba kafukufuku kuti tigwire anthu amene amakhudzidwa. ambiri akhala kumanena kuti ayi polisi imangoyankhula sizimachitika. timafuna tionetse kuti ayi zimene zino mbiri yakale. tinayamba kafukufuku wathu tinapita mchigawo chakumwera makamaka tinene kuti kumulanje komanso nakafika kuzomba kumene tinakwanitsa kugwira anthu awiri amenewa. titsindike kunena kuti anthu atatu akadali mozembazemba koma nthawi yawo yochepa kwambiri chifukwa posachera patisinimizaso zakumangidwa kwawo. bwalo la milandu lalikulu ku Lilongwe layimitsa kumva mlandu wolimbirana malo omwe ukukhudza mama Cecilia Kadzamira komanso banja la Elias Kapwiti Banda mpaka mtsogolo pomwe adzapereke chigamulo. pa mlanduwu Akadzamira akuti ndiyeni yake ati Chitenje Farm yomwe banja la Kapwiti Banda akutinso ndi yawo. malinga ndi oweruza milandu ku bwalo lalikulu ku Lilongwe a Simeon Ndedza azalengeza tsiku lomwe adzapereke chigamulo mbali zonse zokhudzidwa zikapereka zikalata zokhudza mlanduwu. pakadali pano yemwe akuyimira banja la Kapwiti Amesi Chijere ati ndi okhutira ndi momwe mlanduwu wayendera. ife ndi okhutira ndi mmene mlandu wayendera chifukwa choti khoti lakhala ndi mwayi wokumva umboni ochokera kumbali zonse kwa odandaulidwa komanso ngakhale aku attorney general. ndi pano tingodikira kuti odandaulawo atipatse zikalata zawo za masubmissions zomaliza kuti ifenso tipange masubmissions athu tena kuti tidikire chigamulo cha khoti. bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Lilongwe layika tsiku la 28 Januwale ngati tsiku lomwe lidzapereke chigamulo ngati kuli koyenera kupititsa mlandu wa ochita malonda a Leston Muli, mlembi wamkulu wa boma wakale a Lloyd Muhara komanso mlembi wakale ku nduna wa zachuma a Griff Chiunda ku bwalo lowunika za malamulo kapena kuti Constitutional Court. anthu atatuwa akuwaganizira kuti anachita upo okuti abere boma potenga ngongole yosavomerezeka ya 5 billion kwacha ku Malawi Savings Bank yokuti azabweze mu zaka 83 ndipo pakadali pano ngongoleyo yaposa 14 billion kwacha kamba kachiwongola dzanja. Patrick Dambula anali ku bwalo la milandulo ndipo wadza ndi ripoti ili.
zikumveka kuti ati mwezi wa Marichi mchaka cha 2019 Aleston Muli omwe ndi oganizidwa oyamba pa mlandu adakatenga ngongole ya 5 billion kwacha ku banki ya Malawi Savings yomwe pakadali pano idatha mosavomerezeka, ndipo mwa zina akuti ngongoleyo inali yoti adzayipereka mu zaka 83. Kumbali yawo amuhara komanso achiunda akuti adagwiritsa ntchito mphamvu zawo molakwika ngati ogwira ntchito mboma posayinira kuti ngongoleyo itengedwe. Bwaloli litakumana, nkhani yayikulu inali yokuti lipereke chigamulo chake pa zomwe akufuna ambali oyimbidwa milandu kuti ati nkhaniyi ayipititse ku bwalo lowunika malamulo kapena kuti Constitutional Court. Koma bwalo lisanapereke chigamulo chake pa nkhaniyi, ambali ya oyimbidwa mlandu ananena kuti akufuna mlandu uyambe wayimitsidwa kaye, ponena kuti ati kumbali yawo kwabwera loya wina Akalekeni Kaphale amene akufuna nthawi yokwanira kuti ayambe awerenga nkhani yokhudza mlanduwu. Koma ambali ya boma kudzera mwa mkulu oyimira boma pa milandu Amasauko Chamkakala anati nkosayenera kuti nkhani iyambe yayimitsidwa, ponena kuti ambali ya oyimbidwa mlanduwa akungofuna kuti azichedwetsa zinthu. Achamkakala anati papita chaka ndi theka tsopano palibe chooneka chenicheni chimene chachitika pa mlandu kamba ka zochedwetsa ngati zimenezi. Popereka chigamulo chake pa pempho la maloya oyimirira oyimbidwa milanduwa, oweruza milandu ku bwaloli a Violet Chipawo anati mlanduwu akuyamba awimitsa mpaka na pa 28 January, ndipo pa tsikuli adzaperekanso chigamulo ngati kuli koyenera kuti mlanduwu upite ku bwalo lowunika malamulo a dziko lino Constitutional Court. Mlanduwu atawuyimitsa, MPC inalankhula ndi mmodzi mwa maloya oyimbidwa milanduwa a Gladwell Majekete. Tinapempha kuti mlandu usapitirire lero pa application imene imafuna imvedwe lero. Application ya lero nena kuti mapempha court kuti liunikire ngati nkofunikira kuti nkhani imene ili mbwaloli ayipititse ku Constitutional Court. Chifukwa ndiye lero application imene yo sidamvedwe. Chifukwa chimene sidamvedwe ndi chonena kuti mutimu yathu ya anthu oyimirira anthu odandaulidwa tajoinedwa ndi aloya Akaphale amene angoti joina kumene. Andi pa chifukwa chimenecho Akaphale afuna aoneka ya madocument, akaona madocument onse akonzekere bwino kuti tikamadza panga application tizakhale kuti tonse tikuyendera limodzi. So pa chifukwa chimenecho Akaphale anapempha kuti mlandu imekaye kuti iwo akonzekere. Kumbali inayi Achamkakala anatsindikabe kunena kuti nkhani zimene akubweretsa mbwaloli maloya oyimira anthu oyimbidwa milanduwa ndizongofuna kuchedwetsa mlandu. Ife ndithu tinanenesa kuti mlandu usayime chifukwa kufuna kuti mlandu uyime ndi imene zikuoneka kuti imene akuchitira mbali nayi kuti sakufuna kuti nkhani ikambidwe pomabweretsa ma application osiyana-siyana even nthawi yoti yapita kale. Ndeti maligunyuza bwalo kunena kuti izi zitu ife tikuona ngati kuti mwina afuna ngochedwetsa nkhani imene zakhazi kuchitiramo. Komabe bwalo tinaona kuti ayi pakuti aloya enawo ati joina kumene mwina atapatse masiku pang'ono kuti nawonso ayiwerenge failo bwinobwino kuti tikamayamba tiyambire limodzi. Bwaloli likadzakumana pa 28 January zidzatengera chigamulo cha bwaloli pa pempho la oyimbidwa mlandu kuti nkhani ipite ku Constitutional Court, ndipo pamenepa ndi pamene zidzaoneke kuti nkhani iyenda bwanji. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Munkhani za maiko ena, a Donald Trump omwe ndi mtsogoleri wa chipani cha Republican mdziko la America pamodzi ndi wachiwiri wawo a James David Vance awalumbiritsa kukhala mtsogoleri wa chinamba 47 wa dzikolo. Mwambowo unachitikira mu mzinda wa Washington DC pomwe panali anthu osiyanasiyana kuphatikizapo mtsogoleri wakale wa dzikolo a Joe Biden ndi mkazi wawo a Jill Biden. Poyankhula pamwambowo a Trump anati iwo akweza ndalama zomwe anthu ogwira ntchito mboma amalandira komanso kutsitsa mitengo ya katundu. A Trump anatinso iwo atumiza kwawo anthu onse omwe analowa mdzikolo popanda chilolezo ayika msonkho okwera pa katundu yense opangidwa m'maiko ena. A Trump mbuyomu anakhalapo mtsogoleri wa dziko la America kuyambira mchaka cha 2016 mpaka chaka cha 2020 atagonjetsa a Hillary Clinton omwe anali a chipani cha Democrat. Chaka chatha a Trump anapambana pa chisankho kugonjetsa imwe anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dzikolo a Kamala Harris a chipani cha Democrat. Munkhani za masewero,
timu ya Blue Eagles yati sizabwerezanso chibwana chotuluka mu ligi yaikulu ya TNM, pomwe yati zomwe zidachitika mchaka cha 2023 zidali zopweteka kwambiri. Mphunzitsi wa timuyi Eliya Kananji wayankhula izi pa masewero omaliza a timuyi mu ligi yachipiku, pomwe inagonjetsa Pamfazi komwenso kunali kulumikizitsa kuti yabwerera mu ligi ya TNM. Foster Maulidi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Eagles yamaliza masewero ake a ligi yachipiku osagonja, pomwe pa masewero omaliza inagonjetsa timu ya Panthers ndi chigoli chimodzi kwa du ndi kuvekedwa ufumu wa ligi ya mchigawo chapakati. Poyankhula atamaliza ulendowu, mphunzitsi wa timuyi Eliya Kananji wati umodzi komanso khumbo la osewera ake lofuna kubwereranso mu ligi yaikuluyi ndi zomwe zathandiza timuyi kuchita bwino kwambiri. Kananji wati kutuluka kwa timuyi mu ligi yaikulu mchaka cha 2023 kudali kopweteka kwambiri, ndipo sadzachitanso chibwana chobwerera mu ligi yachipiku. Umodzi ngati wabwino ngakhale mukuona masupporters amene akuimbira chizoti alali nafe limodzi ndi chimene chathandizira sonona kuti tikathe kuchita bwino. Panthu makhala kuti mukangana zinthu simukugwira moyenerera, wina akayikira wina apanga zake sizimayenda. Tinatulukira pompano tabweranso pompano komano zazikulu zimene zapangisanso kuti timu ikathe kubwerera sikuti kuti inaphunzira mfake mukuonanso timu yabwerera mopanda mavuto enali onse sikuti kuti zimene tinakutsa zija pang'ono zikukonzedwa koma suti zafika kuti padzatheratu komabe zikukonzedwa apo ndi apo ndi kupena kuti kafika Super League angomalizisa kuti zikhale zikuyenda mchimake. Mlembi wamkulu wa bungwe loyendetsa masewero ampira wa miyendo mchigawo chapakati Antonio Manda wati ali ndi chikhulupiriro kuti timuyi ikachita bwino mu ligi ya TNM, ndipo walangiza akuluakulu oyang'anira timuyi kupereka thandizo lonse loyenera. Ndi timu yokhayo imene yapanga mbiri ku CRFA kutenga ligi yathu osagonja, yamenya magemu ndithu close to 32 koma sinagonjepo. Komanso timu iyi inatinyamulira FDH Cup. Andi momwemo tili ndi chikhulupiriro kuna kuti timu iyi ikapita ku Super League ikapanga zakupya, Super League itinyamulira. Tapemphe ndithu kuna kuti akhazikise komiti yokhazikika bwinobwino yoti yendese timu iyi kuti ifeyo izativekenso jekerera ulemerero patsogolo pano. Ligi yachipiku ikuyembekezeka kufika kumapeto kumathero a sabata ino, ndipo mwambo wopereka mphoto udzachitika pa 1 mwezi wa Mawa. Foster Maulidi, MBC Sport. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wayamika bungwe la Meles Mills pa ntchito yomwe likugwira yopereka phala kwa ophunzira msukulu za primary za mdziko muno. Bungwe la Malawi Bureau of Standards MBS latseka sitolo zingapo zasana m'mizinda ya Mzuzu, Lilongwe komanso Blantyre. Ndipo mu nkhani za maiko ena a Donald Trump awalumbiritsa kukhala mtsogoleri wa dziko la United States. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, tsalani bwino.